ओए होए होए स्तिया आए जवान ए भाई दी दुकान ते असां टेबल रखया ते भाई जनाब बड़ा तगड़ा जवान आंदे अस ट्राई करने आए ए थे आवाज के एक स्केल derecha हाँ पर तू ट्राई कर ए भी तेरे अंदर ना छोड़ा है पंजे आ रहे ए छोड़ा सब बात है चल हम बात आ रहा मांड कर नहीं आ ठीक आयो हम बात आ रहा चास कर छड़िया no eso no esto bajo no no eso bajo no coño así coño esto aquí pero si no he salido esto bajo no he salido ਸਾਡਾ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਆ ਭਾਈ ਹੈ ਤੇ ਜਨਾਬ ਟੋਚਨ ਫਸ ਗਿਆ ਹਫਸਾਬਾਦ ਵਾਲੇ ਦਾ ਤੇ ਗੋਰੇ ਨਾਲ ਹੈ ਹਫਸਾਬਾਦ ਵਾਲੇ ਲਈ ਜਾਂਦੇ ਤਕੜਾ ਕਰ ਮਾ ਉਹਦੇ ਓਏ ਹੋਏ ਹੋਏ ਸਤੀਆ ਜੁੱਤ ਗਿਆ ਹੈ ਮਾ ਉਹਦੇ ਇੰਜ ਕਿਵੇਂ ਵਾਲਾਂ ਦੇ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਤੇ ਵੀ ਤੂੰ ਇੰਨੇ ਪੈਸੇ ਲਾ ਛੜੇ ਨੇ ਮੋਹਣ ਵੀ ਪਾਵਰ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਤੇਰੇ ਚਿੰਨੀ pero me voy a traer que no pero son abusivos porque yo vengo a entrenar marica ¿vale? No pasa la hueva se va a agarrar aquí no Saca mano, tú saca mano. Salto, eu vou treinar. Saca mano, no. Otra vez. Una vez más. 33. Vale, 1, 2, 3. Pero déjame respirar, marica, estoy cansado. Solo que he entrenado hoy, que te cagas. Eres cabrón. ¿Más? ¿Una vez más? Última. Déjame respirar. अल्लाह दुकान जा की आंदा है Saca mano. अल्लाह नहीं थे मैं टेबल रखे है भाईरां दी दुकान ते ना इथे नाल या ट्रेनिंग वाली जगह ले जाए ना तो भाई पियाना मैं बाहर ला छड़ा दा आए जने मेरी जामा अल्लाह टेबल देख के बतेरे आंदे होने बस शुगर मिला ला चलो फोन बाहर लगा ना कोई यार चलो रौनक की सही एक और भी वो वो बहुत ऊंचा हो गया ऊंचा डेटा भी पंजे ही लाना है सन खाना पीना इतना कौन coño, ¿cómo me has dicho? Hay otras manos. No, cuéntate de ese mano. ¿Qué pasa? El otro. Ven, tú hablamos, quebra negra. Pakistaní persona fuerte, ¿sí? Es fuerte pakistaní, ¿eh? Ah, marica. ¿Fuerte? Muy fuerte, tío. Vale. Me ha ganado cansado. No, cansado tú, maricón. Tú estos días, tú no fuerza, otros tú hablamos, yo cansado. Sí, No, yo vengo a entrenar al gimnasio. Vengo de sí, mismo yo hoy todo el día, mira. mochila de entrenamiento. Sí, mi mochila de entrenamiento. Esto. ¿De dónde vienes tú? Sí, mi mochila de entrenamiento. No, este gimnasio, otro, tú, este gimnasio, yo, otro gimnasio.